Dicari karyawan, butuh secepatnya. Telepon langsung wawancara. Rupa bagus ini. Telepon langsung wawancara. Kemungkinan mo dapa terima pasti lebe besar. Coba telepon jo. Halo? Halo. Pagi, Bu. Sorry, kita ka ada lia iklan di koran soal lowongan pekerjaan. Oh, iyo, iyo, Pak, betul. Iyo, makanya kita mo batanya apa masih ada itu lowongan atau so nyanda, kang? Masih, masih ada, Pak, masih buka. Pas kalau begitu. Kita ada mo melamar kok. Deng ada bilang langsung wawancara di telepon, kang? Betul sekali, Pak. Mar sebelum itu mo sesi tanya jawab dulu. Oh, oke, sip. Nda masalah. Sebelum ini Bapak pernah kerja di mana? Ini 5 tahun terakhir ini kita pernah di kantor dewan yang di Sario, terus pernah di kantor wali kota, pernah di pengadilan negeri, terakhir pernah di kantor PU. Ih, tampa-tampa bagus komang itu, Pak. Oh, iyo. Kong kiapa berhenti, Pak? Posisi apa dang so? Oh, kita bakantin di situ. Oh, kita kira pegawai kwa. Oh, bukang. Bukang pegawai. Bakantin. Mar pinda-pinda tampa. Sama deng pegawai mutasi no bagitu. Cuma kalau kita mutasi kantin. Oh, oke jo dang pa Bapak. Kong kiapa banting setir jadi karyawan dang, Pak? Yah, Ibu tahu sandiri karena corona dang. Kantor-kantor tutup, jadi jualan sepi, Ibu. Omset turun drastis. Maklum, kita kasiang jual daging masa, bukang daging manta. Itu le kang, Pak. Oke dang, Pak. Nah, berikut coba Bapak gambarkan Bapak pe skill. Maksudnya, apa yang jadi Bapak pe kekurangan deng apa-apa yang jadi Bapak pe kelebihan. Oh, gampang sekali, Bu. Kita pe kekurangan cuma satu. Oh, bagus sekali komang itu. Apa itu, Pak, kalau boleh tahu? Kita pe kekurangan cuma satu, itu nda ada kelebihan. Aduh, bagaimana ya, Pak Bapak? Eh, yang salah. Jarang-jarang orang cuma punya satu kekurangan. Antara kita atau Bapak yang gila ini. Kong mo melamar sini modal apa dang, Pak? Makanya Ibu terima pa kita kerja, supaya kita belajar apa semua tu mo kerja. Oh, bagitu dang, eh? Iyo, Bu. Nah, seandainya dapat terima, boleh kasih gambaran kira-kira berapa besar gaji yang Bapak minta? Yah, standar-standar jo no, Bu. Sesuai deng kita pe skill. For awal sebagai karyawan baru dang. 10 sampai 15 juta kita rasa so cukup itu, Bu. Oh, oke, oke, Pak. Nanti mo tambah deng tunjangan pulsa 1 juta, tunjangan HP 6 juta, tunjangan mobil dinas, deng tunjangan entertainment 10 juta. Bu, baku sedu komang ini. Masa baru maso kong so pe banyak skali bagitu depe tunjangan-tunjangan? Ih, Bapak yang pangge baku sedu lebe dulu. Sorry, sorry, Bu. Maksudnya UMP juga nyak masalah. Oke, Pak. Jadi dari hasil wawancara ini, torang nyatakan Bapak diterima. Mudah-mudahan boleh kerja sama dengan baik, ne. Serius ini, Bu? Pe capat skali komang. Iyo, serius, Pak. Eh, tuh, tuh, Bu. Kong kita pe kerja bagimana dang? Soalnya dari tadi belum dapa gambaran mo kerja apa. Eh, Bapak belum tahu? Eh, belum bilang. Jadi Bapak pe tugas cuma mo buju patong kuda di Pal 2 for kase turung depe kaki muka.